Jal lutwa, an apenyo wiya ba ni ni ka ituyo yiti pi itongo wii lutwa ento obwolo dano ba ibibalo me ituco yiti ni nono jo ma peya ayeko dong jo ma peya ayeko jo ma tye tongo me teke i wi gin mo keken an me aco tin gwoke kitongo wiye o tena atuco yite o ee gwoke kikome ba atuco yit jami ma ganga weng ento Gidong ci tongo me gin mo keken, kinongo kitemo cono wiya tin i dyewor-ni ni cal yab pot a akwero en gwok ma dong aketo me dong ogwok doggola kitongo wiye oteno atuco yite lutwa an apenyo wiya ba wiya owang wang mo na pe angeyo. Jal opwoyowu kong matek tutwal. Wan tin watye o kany live ma iwa pe yom. Wor awor ni ma pud piny oru arua ni piny peya oru ni jo owoto i myel jal. Batongo Town Council dong odwogo mac macce mo me agikki tong wic angwen tong wic aryo ki ngo ki boys angwen ma onongo gin tye ka wot i yo tong wic oromogi i yo gin ococo timme jo ogo boxing paka gi o surviving ento atye ka winyo ni ngat acel aryo adek moni tye i kine ma dong tye i town kany and jo-ni bene dong tong wa dano wek gin tye i town kany. An jo akany dong gitye min gi coo oko nen calo me yenyo wi dano maka dong wucako balo nying dano nge ni teke makowu ni tap tong wuriko cut in lameru tye ngo gi itongo wi lameru omeru tye ngo gi itongo wiye amani bene tye kenyo ba ngo gi itongo wiye tye yenyo wi atin anga aye mito in itongo ni wang apenyi ba man dong otongo wi jo okene tye naka longo obedo cani jo okene tye i health center pa tongo man wun itamo ni ngo. Gutamo ni ngo i kom dano kong so gin atye lutwa myero gwokke wayenyo joni teke wamakogi ni tap kinekogi o lareka ca makogi aryo kinekogi o at the spot kiken yo ma kiromo timone mapat eno ni pe makone mere neko piny teke piny odiyi ni tap ma inongo ni dong ca oballe o ni tap ruk pany i wii wek i surviving ka pe gire bitongo wii wek otong pany teke otong pany ni tap ci nongo panga bidongo kunu kwany panga ni ibolo ci dong gone agoya dong. Pany me pany kwany pany i wi bolo goyo agoya boxing so man aye pud wiye pat man me aryo wabicako training malyet me niang ni i Paris gin gin i town council kany wapoko deploying dano ma romo goyo boxing maber me kuro jo ni yo ma kite en mak panga in itye ni ityeko training o go boxing paka wange imayo panga neni ki cinge ma en timo kite neni So meno aye gin atye ba ogwok lutino. Amoko lwak duc me but Uganda ka ma wun iye. Ee, wan onongo diro mukene me gengo tong ngut. Jo odwogo lyet di pa tongo kany marac adada ma kutyeno ka teko orumo kutyeno kany eni wan waruko pany i wiwa na olakke ni ngo makogi weng teko gutongo pany ci ni mako deo lawur ma pud omako mo ki larek kideyogi aryo ci man dok otyeno ruk pany i wi lakke.